Hoy hay también auroras, pero el cielo está totalmente cerrado. No se van a ver en ninguna parte. Sí. Vamos a hacer la segunda cosa que más nos gusta aquí en Finlandia, y Fuego. es fuego. Caña buena, ¿eh? Para hacer la viruta. Bueno, vamos a... Vamos al lío. Toma ya. ¿Y qué vamos a cenar? Salchichas a la finlandesa. Voy a hacer aquí un agujerito para la salsa, un corte. Y ahora pues al pincho y al fuego. Tenemos quesito a la brasa y salchichas. La mostaza de esta que está súper buena. Y eso es una aurora salchichal. También nos gusta. Buenísimo, ¿eh? Y hacemos al fuego todo, hasta el postre, que son unos pastelitos Típicos. de canela, unos cinnamon rolls.